Гъатхэ нэбзийхэм къагъэткӏуауэ, бгыщхьэ гъунэгъухэм уэс телъар псыхьэлыгъуэшхуэу къох утхъуауэ, мэкъупӏи тафи шэд зыщӏар. Щӏыуэпс псыпсыжыр жейбэщхъуэнэу гъэм и пщэдджыжьым щогуфӏыкӏ. Мэлыд уэгу нэщӏыр щӏыху фӏыцӏафэу, щхъуантӏафэу мэзыр йоувыкӏ. Я губгъуэ тыхьыр къахьыжыну шэху унэм бжьэхэр долъэтыкӏ, мэгъущ лыдыжу ауз иныр хъупӏэшхуэр ӏэщым ирахъукӏ. Гъатхэпэ дахэм жэщ зэгъэжым къреш уэрэдыр пцӏащхъуэ цӏыкӏум. Ей, гъатхэ, гъатхэ, зэман дахэу фӏылъагъуныгъэр зыдэтлъагъу, пкъыкӏэ зэхэсщӏэу, псэкӏэ згъэву Гур зыгъэныкъуэ бдызолъагъу. Зыхещӏэр си псэм къытехьэлъэу, гур зыгъэмахэ, лъэр щӏыщӏэху. Гукъэкӏыж хьэлъэхэкӏэ гъэнщӏауэ, куэд дыди псэкӏэ догъэунэху. Сэ къызжьэхэпщэ гъатхэ жьыбгъэм мы си гуи си пси допӏейтей. Имыӏэжыххэ гунэдж си псэм, ищӏащи зыри сыхуэмей. Мэужьыхыжыр псэ ешар, щыхъуа кӏыфӏыгъэу илъэгъуар.